Uy, puta madre, porque siempre nos toca el EQR, güey. Ese clan me da miedo, güey. Bajen que nos quiten el miedo, que ahí llevo guayas. Más, vamos a hacer medio normal. Pues en andar. ¿Me pueden hacer una pala, porfa? ¿Por qué no me chupas bien la verga, Pixel? No, neta, una puta palita paro, güey. Bueno. Es como un parche, ¿no? Madre. ¿Contaron? No. Ve ahí, le corre, está playando el suelo. ¿Cómo? Ah, está con Ram empezaron a flechar. Está sacando las escaleras. ¿Qué está sacando madera, Pixel? ¿Thunder o qué? ¿Qué vamos a hacer acá en ese mapa? Base, campeón, base. Ya. Esperen, yo me pongo el capataz para hacer eso. Hay que hacer... Sí, les voy a Que hacer. termine Yo la separé, pero... Ni idea dónde está la madera. Ey, ¿cómo que no? Si Ahí en el cofre. Mano, wea. Hay un cofre ahí, bro. Tome, A ver. wea, tome. No lo maté. Creo que te va otro. Lo maté. Te va otro. ¿Qué hacemos, Calé? Ponte, poteo. ¿Podemos rapear? ¿Potean acá? Sí. Tienen tanques atrás. No, pero adentro son gapeado o un tanque con gas. Este Eso sí es lo lo para Bueno, que maté a uno al lado tuyo, güey. Venga, se ve. Ya, ya no soy calender. Tengo. Jueguen todos juntos abajo, entonces jueguen todos juntos abajo, Sí, aquí, a la mano. Se vapearon todos. Están todos vapeados. ¿Nos tiramos? Sí, está eso más. Tienen que llegar. Escucha. Le estoy tapando. Ya, déjalos quitar, Pica, Déjanos quitar, estamos tranquilo. picando. Yo tengo Ya, está ahí, 6 sí. diamantes ya. Cállense, Pica, júndense, ahí, ponte ahí, abajo. está ahí. Ponte abajo, júndense. Camper a mí, digan. Vení ya, güey, se complica No todo. van a quitar, Te rompí. ellos quieren quitar, ellos no tienen gaples. Pepen abajo, no se vayan, Pepen abajo. Toma, capo. Benito. Ay, espera, nos faltó. Críticos. Hable, sí. Les falta un tanque. Ponte, se potea abajo. Bueno, van a picar uno. Potea abajo, bueno. Pero bajen todos, boludo, bajen todos. Pónganse Ahí no tengo potean, ni una potean. gaple, ¿alguno tiene alguno? El Fuxi está repartiendo, boludo. Arriba, captain, arriba. Que no lo saquen de medio ya. Alguien ahí le cuere, Se tira pregapleo un tipo de un rojo. La puta madre. Caplense. Tiene un amarillo también. Le tiro un amarillo también. Amarillo. Da igual, son. Ven. Luego insulto, te dan. Con filo 5 de hierro si mueren, nada más tienen que dar críticos. Buena. Es malísimo este. Ya no tengo. Se rompió caso. Ah, bueno, pega de... Nos espaldea el EQR, Corre. Por la base de los rojos. Sí, Pixel. Vaya, entonces. Aquí en oro estamos contra Galaxy y otro. Estamos dos contra No, dos. a mí me agarraron sin gape, Oh, mames. No tengo pote, Pero pero bien. venga, La mierda, weón. Se poteo, ven. Están peleando separados. Aquí en nuestro oro, vengan, nuestro oro. Nuestro oro, vengan. Está quitando. Aguanté con una gape antes mucho. Jernick, ya quita. O sea, déjanos quitar a los demás. Pocos Jernick. Ya los Que tire mejor, que tire. Igual nos desgastó mucho, Ya no tiene gaple, Pedro. Que no le tire. Rápido. Bueno. No, pero vienen a... Van a Estoy dentro del boss, ocupo ayuda. Pero son pocos. Venga. Si se meten al boss. Ya quiten. Buena, Miguel. Ya quité a Pixel, ya quitemos. Ya estoy picando. Vienen todos los amarillos. Es que amigo, dicen una cosa y para Yo otra. me Mejor quito. nos Ya. hemos quedado. ¿Quiere tener clan? ¿Para qué lo abren? Oye, ¿no tienes diamantes, José? ¿Quién picó? 9 nomás, hermano. No sé quién es el que está picando. Tengo 4, pero estoy hecho mierda. Yo también estoy hecho mierda, weón. Domina el EQR solo ahí. Increíble que no... Se alcanzan a gaplear, weón, con una puta espada de hierro.
Encima a nadie les cae a ellos, no entiendo por qué. Los rojos ahí sí no vienen a medio, los amarillos tampoco. Ay,